IFM. Sino-sino sila? Idol Dennis Kamen. Apag-rugi pa lang iti R1AA Idol Bernard talon nga gold medal iti nagunod iti Lawag City. Iti ako dyan tali manipod iti R1AA nakagunod ti gold medal iti 50-meter breaststroke iti elementary boys iti swimming ni Juancho Anthony Bermudez Idol Bernard isunod ta iti may talo nagunod iti gold medal ti dua nagunod muna Idol Bernard ket da Aya in Piawan gold medalist ni swimming 100-meter backstroke iti elementary girls category. May katlong gold medalist ni Dominic Joseph Naknak para iti 100 backstroke elementary boys category. So taluda idol. Amo kisuna ni DJ. Taluda Idol Bernard. Taluda. Wan talo dagiti nakagunod iti gold iti karugrugi na launay nga ayam iti R1AA ket iti latest talitata manipod iti Region 1 Idol Bernard may katulad ta iti Lawag City iti ranking una pelaing iti Ordinata City nga daan ti talo nga gold duha nga silver may sa pay nga gold iti secondary na may isang silver iti secondary. Overall, upat na gold tinaan to Ordineta ken talo iti silver number 1 iti ranking as of now ni Ordineta. May katdua iti Ilocosur daan ti upat na gold kastamet ten dua nga silver and then may katlo iti Lawag City nga daan talo nga gold dua nga silver ken may isang masapay nga silver masapay nga gold silver iti nagunod iti atleta Idol Bernard. So iti agdama ti Ilocos Norte ket may kasyam ti Ilocos Norte awan pa iti adagoltan ay ti biyang ay awan pa golda ti pelang nga alada ket duwa nga bronze silver duwa nga bronze iti elementary ken kastameten iti dati overall daket may kasyam da iti ranking iti mandarimantata nga R1AA manipod mismo ijay laon yung bawang laon. So sakbay nga nag-take off dagiti athletes ti Lawag City mismo nga ni Father Barot iti nang bendisyon kadakwada iti kinatalgeda nga kay ayam kinti pa nagturong dan ijay laon yung congratulations iti Lawag City talo nga dagos ti golda iti mandarimaan nga R1AA. Idol Dennis Gabriel Alitio tatak